大家平安，大家vai tu chua ka jam naman nama ka tinana sulivat. Saka tu chua ka jam naman norita supina kay no chamas imazay toa sinipakalan te Yohan na turo. Imazay toa lima sulatan imazay toa ita kayam patu tapuru katu sepatya kayam. 启示录5章1到14节。Pai ku pinatsunan uta dinuturuk wijikan dinadah sa kemanawan nazwa na meradi itu iradan no huangdi au azwa itarad pababau kata wijikan penolat au pinuhang tua mata pitu tua sin etsen tua ini kauri siserakan izwa uta aku pinatsunan na masidi la sa sekolah ni taribabau apu pisura rawat pas aca kiwada tua timai manga maya tucu akitima uri sejada pa semorap tua zwa marka sini etsen pinuhang sa sera ketua bincikan naya. Pai ai taribabau ai katsawan ai teteku tua katsawan nekano nama kaya semrak tua zwa bincikan sa patsuni au mau ngaken rawat ayat tua nekano dinumaka sejala pa semrak tua bincikan sa patsuni Manu ibu dan wakena masjid tazwa namasam parengan amaya tucu maya mau patsuno azwa raung nakemasi yuda zuku tevrivri ni davidi nata makaya timadu semorap tua mata pitu sini etseng pinuhang sa serak tua bincikan naya Pai patsunakan uta tua alaka iyu na maringdil itu iradan no huangti kini parimudan nazwa sepata uji katwa marka namasam parengan au azwa alaka iyu matu encianga izwa pitu toong pitu matsa mabana zwa pitu wawa kenua cemas sin kaulan pasa katsawan izwa toa no zuwanga pai azwa alaka iyo vaika alai ayaw sa arapia temavra kazwa bincikan na kemasi te kalawan lima mazwa na meradi toa iradan no huangti pai ka marapazwa alaka iyo toa za bincikan kirimua semacungaran ite ayaw daya maju azwa sepata uji katwa man tusapuru katu sepata masam parengan dia maju tara na jemada dadas tua papazaingan na tati kutu katwa zwa anak kiparo tempuri kim anama perlu tua sarurum lalamai mabana sinipakiamao toa inuri no marka namasam parawa sa sinjia au semenai tamaju toa bawana senai amaya tusu aminsuno sejala pamara petuaza bincikan sasu sorapi nazwa marka sini etseng pinuhang ayatwa enciang asu saka mabana su jamu asu siniberi tua cau asemanta ala-alan nuat semas kemasi tua martemali kina alan kina kaikayan zuku katwa kuni sasu penti tiamadu semam parkalai itua kina semekemekelan nuah huanti tu uri kipu sengan iskaul tuatak semas saka uri remasu rasud daya maju tua ikat sawan ayaya patsunaken uta sakeranda tua lingau nuazwa man kuzu
mang kudra-kudra wa sa sekolah ni tari vavau na marinti la na paringul tua zwa a iradan noa huanti katoa sepata amuji-uji katoa marka namasam parengan au pas asa tiamadu a semenaya maya tucu azwa inicia nga a alaka iyu sediada pa gemaugau toa garang toa mangwaan toa cawan toa picur saka sediada pa alain asam parawatsen zengerin ayaya pai ku rinanda uta azwa kai no vin asa nan mana manga ai tari vavau ai katsawan ai tetuku toa kadunangan ai lava katoa zwa izwa pipenulatan nanga semenai maya tucu zenger mapa alayan rigu katoa pisur ula daya madu ana merad itu iradan no huangti katoa zwa alaka iyu ayaya pai azwa sepata amuji-uji amen aya au azwa namasang parengan semacungaran sa sukup paalain aichu kai noa cemas sinivici kemazai toa启示录的5章1节到14节 actually na tiang kinusupui na nga gemalu tu chua ka jam-jaman asini putarwan tianutim 送战救赎的羔羊掌权那样送战救赎的羔羊掌权我们查考耶稣基督复活之后使徒及保罗的宣讲就会发现其实讲的福音内容不论对象是犹太人还是非犹太人都必然宣讲耶稣基督的受难死亡与复活完成的救赎这是基督信仰的核心所在放诸四海皆准流传百世而不惑耶稣虽出身犹太人但他的牺牲与救赎并不局限于犹太人而是要让全人类不再被罪恶辖制得以恢复与上帝的关系全部都得救赎得救赎的人将成为祭司的国度全都可以站立在上帝面前基督徒必须负起的使命就是把这个救恩信息传给全人类喜那也当今都说个jaman sakatu说个jaman aurudakinumnemin我向人传述和颂赞的信息是耶稣的受难死亡与复活得胜的真理还是只传今世的福气喜那也当今都说个jaman我们要默想的saka latina na pulingalingaw to sa kadyaman-dyaman asini pada jika tenwa sama tanutin asini pakini menemi tanutin latina na kemelang 我们要把这个基督信仰的核心所在就是宣讲耶稣基督的受难死亡与复活完成的救赎就是要把这个救恩的讯息传给全人类sinaya tanutin latina na kemelang to sa sini pada zakat asini pakini menemi tanutin to sa kadyaman-dyaman ay kana pasamaraw tanutin saka kainuli全能的救赎主感谢你的牺牲完成全备的救赎我要传扬你的救恩奉主耶稣基督的名祷告阿们Mali-mali tu soka jam-jaman nama katinana sulibat saka la nama kai tinana tamarulwa ya kemelan tu warung no cemas ayakana pasamarau la tinana sulibat tu sota kini adawan ayakana pasamarau taja pingan